Dvni talúnshìlv́m gvray mòngkà Luka lèga 11 tut 29 ciq kèní 32 ciq hø. Yona mvshv́r pv̀n rá vsvng luksukrì kø̀m ráì dvgvp Yesu tør poshì nø yadø wae. Yamvring nø mvgvm we tiq mvring í nø angmaqí nø shálv́m mvshv́r pv̀n rá wa láòe. Iwe Yona mvshv́r pv̀n rá wa mv-í nìnø dvgá mvshv́r pv̀n rá kapà gø angmaq svng mvzilv́m íe. Ninawi vsvng rì dvpvt Yona nø mvshv́r pv̀n rá í yv̀ngà døni vsvng angcè pè gø yamvring cèrì dvpvt mvshv́r pv̀n rá í longe. Kàngéò we angni taq tvnuni dvkoqkv́mè bùnglung nø yamvring cèrì svng kàrvt lúngòe. Kadø íe wani wemè nø Solomon zìnøt kàrì tashì lúnlv́m dvpvt rvgaq vtv́ngtùng kèní dì yv̀ngàí. Èyv̀ngnøng Solomon mvdv̀m téring we tiq pè yayv́ng v̄le. Kàngéò we angni taq Ninawi vsvng rì rip lung nø yamvring cèrì svng kàrvt lúngòe. Kadø íe wani angmaq nø Yonaí dvshvngò kàrì svng tà nø nøt língshì yv̀ngì. Èyv̀ngnøng Yona mvdv̀mø téring we tiq pè yayv́ng v̄le. Gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshvmv̀nnøng.